Ака уйӑхӗ чӑваш чӗлхине халалланӑ уявсемпе питӗ пуян. Иван Яковлев халалне астуса ӗҫлекенсем пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем йӗркелесе ун пуҫарӑвне тӑсса пыраҫҫӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче тӗрлӗ регионта пурӑнакан чӑваш ачисем валли йӗркеленӗ «Эпӗ пӗчӗкчӗ чӑваш» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Амӑш сӗчӗпе ӑша хывнӑ тӑван чӗлхе пӗчӗкҫӗ чӑваш чӗринче ан иксӗлтӗр тесен ача пахчинче, унтан шкулсенче вӗрентекенсен те сахал мар тӑрӑшмалла. Ҫакна астуса ӗҫлекенсем республикӑра сахал мар иккен. Кӑҫал пирӗн пӗтӗмпе регистрациленнӗ 600 ҫын ытла конкурса, 500 ытла ӗҫ ярса пачӗҫ. Пӗчӗкҫӗ тумламсенче вӑй илекен ҫӑлкуҫсем юхан шыв урлӑ тинӗсе тӑрантараҫҫӗ. Ача ашшӗ-амӑшӗн вӗрентекенсен тӳпипе туптаннӑ пултарулӑх хуҫисем те ӳссен ҫӗршыв тӑнӑҫӗ пулма тивӗҫ. Сӑпкара выртса итленӗ чӑваш кӗвви-юрринчен сӑпайлӑх, юмах-халапӗнчен ӑс-хакӑл, ташӑ такмакӗнчен теветкеллӗх уҫласа илме пултарнисем интернет уҫлӑхӗнче тупӑшнӑ. Хастаррисенчен хастаррисене чыслава чӗннӗ. Ваткӑш кӗтӗве пырса каятпӑр сурӑха йӑтса. Мулкач пырать те катаран. Эй, тытӑр, тытӑр шӑлпӑра! Ӑна пек тыттармалла, ҫакланчӗ малалла, тесе шухӑша ҫӗклет киле свидетель. Пысӑк сцена ҫине тухмасан та пурнӑҫ анине хӑюллӑн сухалама пултаракан хальлӗхе пӗчӗк-ха чӑвашсене ҫул уҫса панӑ. Ятран вара Чӑваш наци телеэфирӗнче курсан эсир вӗсене пӗлсе ҫитетӗрех. Часах сӑвӑ ӑстисене сенкер экрансенче кӑтартӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Владимир Галушев.